Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat. Ayat tadi dimuat Al-Quran dalam surat Al-Ghasyiyah yang mengingatkan kepada kita tidak saja memperhatikan ayat-ayat Qur'aniyah yang sudah baku di dalam Al-Quran. Kita juga dituntut untuk mempelajari ayat-ayat kauniyah, peristiwa-peristiwa alam. Perhatikanlah bagaimana unta diciptakan, bagaimana bumi diciptakan, bagaimana langit diciptakan, dan bagaimana gunung-gunung diciptakan Allah sebagai pasak dunia. Hari ini Ahad tanggal 27 Oktober 2024. Saya berada di Kota Bukit Tinggi, tepatnya Universitas Islam Negeri Syekh Muhammad Jamil Jambe, dalam rangka melakukan tugas untuk mengangkatkan derajat dan martabat kemanusiaan melalui ilmu pengetahuan. Hari ini juga tengah berlangsung di belakang kita bagaimana Gunung Merapi yang menjadi simbol dari kemahakuasaan Allah, dan juga bagi masyarakat Minangkabau, Sumatera Barat, jadi simbol Merapi dan Singgalang. Hari ini gunung ini tengah mengalami erupsi. Bahasa masyarakat disebut Gunung Merapi lagi batuk. Biasanya proses yang terjadi pada setiap gunung Merapi itu adalah ciptaan Allah, yang mudah-mudahan saja ciptaan ini selalu ada rahmat di balik. Kalaupun ada musibah, itu adalah bahan ajar bagi kita. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, peristiwa alam, kejadian gunung Merapi, erupsi, batuk, dan pada yang paling tertinggi itu adalah meletus, itulah tanda-tanda kebesaran Allah. Marilah kita terus mempersiapkan diri dan terus memahami ini sebagai sebuah karunia Allah. Demikian, terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.